Við erum mætt í húsið okkar sem við erum að byggja. Við erum komin mjög langt í ferlinu. Það verið að flísaleggja innréttingarnar. Það verið að flísaleggja, við erum að setja parkettið á niðri, byggja upp innréttingar, bara alls konar í gangi á hverjum degi. Ég eiginlega komin með parka bara á spítal og ég held ég aldrei hringt jafn oft í neitt og þeir eru bara búin að vera frábærir. Það alveg gífurlega gott í þessum flísum. Þetta B-square ivory. Við splæstum í 120 sinum 120 sem gerir svona elegant brag yfir húsið. Loftin heita Mono og Rockfon. Þau eru með svona hljóðdempunar eiginlega og það mikið loft hérna, þannig að það var mjög mikilvægt fyrir okkur að þegar við komum heim þá svona ró yfir öllu, það ekki allt glamrandi og þetta svona okkar griðarstaður. Við völdum harðparkett. Þetta heitir Oak Tradition. Það mjög svona hlýlegt og skemmtilegt. Það líka rosalega gaman að sjá hvernig það í mismunandi herbyggjum. Það svona dökkur viður, það í eldhúsinu og mikið af skápunum og svo ég með nokkra fataskápa sem eru svona grá steypu áferð. Þar sem ég gólfari, þá gífurlega mikilvægt fyrir mig að parkettið sé sterkt. Þá get ég æft mig að púta á parkettinum. Nei.